I tako ja to upoznam razne, em glazbenike, em producente, em vlasnike izdavačkih kuća i tako dalje. I mi radimo i to ide do jednog trenutka kad on meni kaže kao moramo razgovarati. Ja kažem, pa on reci, šta? Kažem, gle, jebe se, znaš, ti to radiš jebeno, ovo ono, ali ti bi u tome da bi ostvario to izdavaštvo, da bi postao ono, profesionalac i to, bi trebao biti sam. Ja kažem, kako mi sam jebote, mi smo hram jebote. A u to vrijeme hram nama postaje institucija, znaš, Znaš, mi smo to tako shvatili, ono... Obitelj, da. Obitelj je bio. Više čak, ono. I ja trebam zapravo birat između toga da snimim album i izdam ga za neko od tih izdavačkih kuća, nebitno, ne želim je sad nabrajati, ili da se odreknem svog najboljeg prijatelja. I on to meni kaže. Ja sam šokiran, jebote, šta ti tražiš od mene, jebote, znaš, Show business, jebi ga. Show biz, jebi ga. Ja shvaćam da sad stvari postaju ozbiljne, znaš, da sad. Jer naravno on u tome vidi interes i tako dalje. Ja kažem, ja to ne mogu jebati. Znaš, ono. Mislim, mene to dovelo do ruba, ono, znaš, ono, do breakdowna, doslovce do suza. Znači, moram se odreći nečega što je stvarno moj san. Da si u tom trenutku sve očekivao, ali takav ultimatum... Ne, to ne. Da me, ne znam, mogu me tražiti, ne znam, sad da ne kažem da roknem nekoga, jasno, bilo bi mi možda razumnije u tom trenutku koliko god suludo... I prirodnije. Koliko god suludo to zvučalo, nego ono, jebote, ja obožavam tog čovjeka, znaš. I znam koliko on voli mene. I stvarno smo ono, i pravi prijatelji. Na kraju krajeva, poslije sam krsni kum u djetetu bio i svašta. I on neke stvari baš ono smatram bitnima u životu. I ja kažem, ja to neću jebote. I on mi kaže, ono, pa jebote si lud, ono, rekao, gle. Imam neke svoje kriterije u životu i, ok, imam tu ljubav prema glazbi, koju sam ja stvorio u sebi, ali ona ne može ovog trenutka nadjačati ljubav prema stvarnoj osobi, koja meni to uzvraća. Smo mi ono ko braće jebote. Ono, kad mi trebaju gaće, čiste, i trebam sa nekom ribom se naći, on će mi dati. Dat će mi zadnjih 5 kuna u to vrijeme, znaš ono. I ja njemu isto tako.